Nuummi ulloq unnuarlu paaqqinnittarfimmi Mælkebøttenimi Naalungiarsunnut immikkoortortaqarfeqalerpoq. Aperineqartuartarsimavugut pisortaqarfinninngaanniit kommunininngaanniit tigusisinnaanerluta ungaavaqqani. Inuugujoq, februaarip ulluisa sisamaanni Qanorooq isiginnaarluarisi. Narsami suliniaqatigiiffik urani naamik sapaatiuummat akerliussutsimik takutitsivoq. Taakkua Australiamiut aatsitassarsioqatigiiffiata Energy Transition Mineralsip Kuannersuarmut tunngatillugu suli uteriisernera USA-milu præsidentip aatsitassanut soqutiginninnera akerliuniarfigaat. Nunaqavissuusugut naaggaartut. Narsami Kuannersuarni aatsitassarsiornerup aallarteriataarsinnaanera akerliussutsimik takutitseqataasut ernumassutigaat. Tusaaneqanngilaq nunaqavissuusugut uagut naaggaartuusugut. Taamaakkami pingaarpoq uagut taamanna ingerlatitseqqinnerput, akerliussutsimik takutitsilluta qujanartumillu peqataasoqarluarpoq. USA præsidentiata Donald Trumpip nunatsinnut soqutiginninnermini Kvanefjeld aatsitassat qaqqutigoortut ilanngullugit soqutiginninneranik tusakkat Narsarmiut sapaatiummat aamma akerliuniarfigaat. Ilanngupparput pissutigalugu nalunnginnatsigit Trumpip suna neqitariniaraa tassa Kuannersuit taanna pillugu nillianera uagut siumungaaq isigisatsinnik akerliussutsimik takutitseqataaffigivarput taanna ilanngullugu. Australiamiut aatsitassarsioqatigiiffiata Energy Transition Mineralsip Kuannersuarni aatsitassarsiornissaq akerliuffigineqaraluaqisoq suli uteriisernerat Narsami akerliussutsimik takutitseqataasut akuerisinnaannginnerarpaat. Taamaammat tusaaniarneqarnissartik neriuutigaat. Neriuppunga iluaqutaassasoq, neriuppunga aamma tusaaneqassasoq, aamma uninnavianngilagut. Ingerlaartuassuugut, akerliussutsimik takutitsiuassuugut, taamannak, tusaaneqarusuppugut. Energy Transitions Minerals 2007-imi Greenland Mineralsimik taaguuteqarallarmat Kuannersuarni aatsitassat qaqqutigoortut pillugit misissuinissamut taamani Naalakkersuisunit akuersissuteqarfigineqarpoq. Inatsisartulli 2021-mi aatsitassap qallorneqartut uraniteqannginnissaanik aalajangerput. Aatsitassarsioqatigiiffiup Naalakkersuisut 76 milliardit koruuninik taarsissuteqarnissaanik siunertaqarlutik isumaqatigiissitsiniarnermut eqqartuussivimmut 2022-mi suliassanngortitsipput. Tassanili suliarineqarnissaa ukioq kingulleq itigartinneqarpoq. Nunattalu eqqartuussiviani suliarineqartussanngorluni. Narsarmiullu Naalakkersuisunit tapersersorneqarlutik misigisimapput. Naalakkersuisunut tusaaneqarusuttutut nilliavugut. Tassami tusaavaatigut aamma inatsisaavoq urani naamik, tassami killeqarput tamakku. Taamaakkami aatsitassarsiornianuku tusaanngiinnavikkaatigut. Aatsitassarsioqatigiiffiup Naalakkersuisullu akornanni saqitsaanneq pillugu naalagaaffiup eqqartuussisuserisua inatsisitigut Naalakkersuisunut siunnersortitut atuutissalluni Nuummi allaffeqalersoq Sermitsiaq.AG ullumi allaaserisaqarpoq. Pisoqarpammi taama qulequtserlugu peqatigiiffik Inuit Sillimaniarnerlu kiisalu UNICEF Nuummiittunut qaaqqusipput. Upalungaarsimaneq pillugu saqqummiissapput kiisalu toqqissisimannginneq sillimanerlu pillugit meeqqat inuusuttullu qanoq oqaluunnissaat pillugit siunnersuuteqartoqarumaarluni. Peqatigiiffik taaguuteqarpoq Inuit Sillimaniarnerlu. Immaqa qularnanngitsumik. Peqatigiiffimmilu Kai Kleist siulittaasuuvoq. UNICEF peqatigalugu Nuummi Katersortarfimmi aqagu saqqummiissapput siunnersuillutillu. Paarisa suleqatigalugu quppersagaaqqat saqqummiunneqassapput, quppersagaaqqani paasissutissat pineqarsinnaasut tassaallutik meeqqat inuusuttullu toqqissisimannginneq pillugu qanoq oqaloqatigineqarsinnaaneri. UNICEF-ip suliai tungujortumik qalipaateqarput. Taakkulu meeqqanut tunnganerusunik imaqarlutik. Uagullu saqqummersitaarput aappalungusersumik qalipaateqarput, taakkulu tassa annertunerusumik upalungaarsimanissamut tunngassuteqarput. USA-mit tatineqarnerup nunatsinnilu sakkutooqarnerulernera peqqutigalugit peqatigiiffik inuit sillimaniarnerlu nunatsinni immikkoortortaqarfimmik pilersitsipput. Nalornisoqarpoq maannakkut qanoq ililluta tamakku navianarsinnaasutut eqqarsaatigisat akimorlugit ikiorneqarsinnaanermik pissutsit nassuiaateqarfigigaanni immaqa aammalu peqataaffigalugit pisinnaappat qularnanngitsumik aamma peqataasinnaasutut naatsorsuutigaakka. Neriullungalu aamma tassani peqatigiiffittaami aamma suleqataanissaat kissaatigalugu. Peqatigiiffik Folk og Sikkerhed Danmarkimi 1975-imi aallarneqqaarneqarpoq. Kalaallisut nutserlugu inuit sillimaniarnerlu. Nunatsinni immikkoortortaq ukioq kingulleq aallartinneqarpoq. Arlaatigut pisoqarpat inuiaqatigiinni ilimaginngisamik, taava sapinngisamik paasititsiniaanermi qaammarsaanermilu qanoq iliuuseqarnissamik piareersaatik peqataasarsimapput. Kaj Kleistip aamma eqqaamaqquaa nunatsinni pisoqartillugu innuttaasut iliuuseqaqataanissaat aamma pingaaruteqartuusoq. Neriuppugut taamaalilluta aamma uagut namminneerluta eqqarsaatigilersinnaassagipput ilumut nunatsinni taamatut pisoqartillugu uagut aamma akisussaaffeqaratta inuttut ataasiakkaattut. Quppersagaaqqat paasissutissanik imallit Nuummi agguaanneqaqqaassapput. Kisianni aamma Sisimiut aammalu Ilulissat tassa taakkua siulliullutik aamma pisussaapput. Imaroriarpat qularnanngitsumik aamma nalunngilara soorunami aamma nunatta sinneranut aamma agguaanneqarnissaat neriutigaarput. Nuummi katersortarfimmi aaqqissuussamut aqagu, tassa aqagu sisamanngornermi februaarip ulluisa tallimaani peqataarusukkuit ualikkut nalunaaqutaq 5 qeqqaniit 7 qeqqata tungaanut ingerlanneqarnissaa pilersaarutaavoq. Danmarkimi inuit taamaallaat 17 procentiisa USA iligisatut maanna isigaat. Inunnik isumasiuisartut Epinionimeersut DR sinnerlugu inunnik isumasiuimmata amerlanerussuteqarluartut USA akerlitut isigivaat. DR taamaallappoq. USA præsidentia Donald Trump naalagaaffeqatigiinni oqallisaaqaaq. USA præsidentiata nunatta pigilernissaanik aquttuuffigilernissaanillu kissaataa qitiuvoq. All the United States is asking for is a place called Greenland. Inuppassuit Trumpip nunatsinnik tiguaanissamik kissaataa akerleralugu nunatsinni Danmarkimilu illoqarfinni amerlasuuni akerliussutsimik takutitsillutik januaarip 17-ianni ingerlaaqatigiipput. Epinionip isumasiuinerata takutippaa Danmarkimi amerlanerussuteqarluartut USA iligisatut isiginagu akerlitut maanna isigigaat. DR-imi allaaserisaq naapertorlugu Epinion inunnik isumasiuimmat 60 procentii USA akerlitut isigigaat erserpoq. 17 procentiinnaat USA iligisatut isigivaat. 20 procentit tamanna pillugu nalornipput. 3 procentillu akiumanatik. Epinion DR sinnerlugu inunnik 1053-inik januaarip ulluisa 21-iannit 28-ata tungaanut isumasiuivoq. NATO-p Issittumi suliaqarnissaanut pilersaarusiorneq aallartittoq NATO-mi oqaaseqartartup oqaatigaa. NATO Issittumi nutaamik suliaqarnissamik Arctic Sentry-mik taaguuteqartinneqartumik pilersaarusiorpoq. NATO-p oqaaseqartartua Martin O'Donnell AFP naapertorlugu marlunngornermi taama oqarpoq. NATO-p nakkutilliinerulernissaanik pilersaarutit Arctic Sentry-mik taaneqartut aallartinneqarput, oqaaseqartartoq oqarpoq. Danskit illersornissamut ministeriata Troels Lund Poulsenip inoqatinut attaveqaqatigiittarfimmi X-imi ikkussamini nalunaarut tamanna nuannaarutigaa. NATO-p suliniutaata Arctic Centrip sakkutooqarnikkut pilersaarusiorneqalernera NATO-p uppernarsarmagu nuannaarutigeqaara. Danmarkip Kalaallit Nunaatalu NATO-p Kalaallit Nunaanni eqqaanilu sakkutooqarnerulernissaa sulissutigisimavaat. Issittumi Atlantikullu avannaani isumannaallisaanerup annertusarneqarnissaa anguniarlugu NATO-mi suleqativut peqatigalugit ataatsimoorluta iliuuseqarnissarput pingaaruteqarpoq. NATO-p Kalaallit Nunaanni Issittumilu ataavartumik najunnissaannik Danmark kissaateqartoq Troels Lund Poulsenip ministeriunerullu Mette Frederiksenip oqaatigaat. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens-Frederik Nielsen aamma taama kissaateqarpoq. Nuup umiarsualiviani dieselimik marlunngormat kuuttoqartoq Kalaallit Nunaanni politiit pingasunngornermi tamanna uppernarsarpaat. Maanna avatangiisit pillugit suliaq aallartinneqarpoq, politiillu suli misissuipput, politiit sillimasuisa pisortaat Simon Dahl oqarpoq. Dieseli qanoq annertutigisoq immamut kuussimanera oqaatigisinnaannginnerarpaa, qatserisartulli dieselip imaanut siaruarnissaa pinngitsoortinniarlugu puttasartunik assiaqusersuisimasut Simon Dahl oqarpoq, umiarsuarmi putoq dieselimik kuuffiusoq iluarsaanneqapallattoq ilanngullugu oqaatigalugu. KNR-ip qatserisartut oqaaseqartinniarsarai. Taavalu qulequtaasatsinnut. Nuummi meeqqat angerlarsimaffiisa ilaanni ulloq unnuarlu paaqqinnittarfimmi Mælkebøttenimi naalungiarsunut immikkoortortaqarfittaarpoq. Tamanna angajoqqaat aamma suleqatigilernerinik nassataqassaaq. Nerriviit tamulugassat ballonillu Ailip ammaanersiorneqarnissaanut sulisut piareersaleruttorput. Ukiorpassuanngortuni pilersaarutaanikuuvoq ungaavaqqanut projekt Ailinngortumik ammaassalluta ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi inissittartussanik ungaavaqqanik. Sinittarfiit imanna isikkoqarput. Naalungiarsuit pingasut tikillugit ukiullit maani Mælkebøttenimi arfineq-pingasut ulloq unnuarlu ullumimiit paaqqutarineqarsinnaanngorput. Aperineqartuartarsimavugut pisortaqarfinninngaanniit kommunininngaanniit tigusisinnaanerluta ungaavaqqanik, taava paaqqutaralugit immaqaluunniit aamma ernisarfinninngaanniit aperineqartarnikuusimavugut. Naameertuartarsimavugut, pingasuninngaanniit qummut ukiullit kisimi paaqqutarinikuugatsigit. Immikkut ineeraliornikuuvugut, allaanerulaartumik inissaqartitsinikuuvugut. Naalungiarsunnik paaqqinnittalerneq suliniummi Ailimi kisimi pinngilaq. Angajoqqaat peqataatinneqarnerulernerannik aamma malitseqassaaq. Ugguunartaatigut allaanerussutigisussaavat, angajoqqaat annertunerusumik suleqatigisussaavarput. Meeqqanut angajoqqaanullu katsorsaaneq neqeroorutaavoq. Angajoqqaat meeqqat inuuneranni, peroriartorneranni malinnaanerusussaapput, tikilluaqqusaanerusussaapput, upperilluinnarparput meeqqat inissinneqarsimagaluarunilluunniit angajoqqaaminut qanilaarneq, attaveqarneq, paariinnaraangamikku peqqinnerusartut, aamma kusanarnerusumik peqqinnarnerusumik peroriartortartut. Meeqqat pisariaqartikkunikku aamma taqqamani sanserummik atorluarsinnaagaat. Angajoqqaat attaveqarfigilluartarneri kinguneqarluassasoq pisortap oqaatigaa. Neriuutigaarput ukua meeqqat angerlarsimaffiup avataani inissinneqaraangamik, angerlaqqinnissaat, angajoqqaaminut angerlaqqinnissaat qaninnerussasoq, angajoqqaat qanimut suleqatiginerani, ilaatinnerunerani, taavalu angajoqqaat nukittorsarnerunerani, siunnersorneqarnermikkut, taava neriuppugut meeqqat inissinneqartut angajoqqaaminnut uteqqittut amerlanerulissasut. Mælkebøttenip immikkoortuini assigiinngitsuni maanna meeqqat ulloq unnuarlu paarineqartut 23-upput. Taakkunannga naalungiarsuit marluk aamma isertereersut Mælkebøttenimiit oqaatigineqarpoq. Kalaallit Nunaat, kalaallit pigaat, januaarip 17-ianni 2026 Nuummi sinerissallu ilaanni akerliussutsimik takutitsinersaarsuaqarmat nipi taanna inuit ilaannut nipputiivilluni nippussimassasoq paasinarpoq. Takutitsinerlu taanna inuppassuarnit peqataaffigineqartoq pillugu Nuummi Nanoq Media aallakaatitassiorsimavoq, nalunaaqutarlu arfineq-pingasut qeqqaniit ugguuna isiginnaakkakkut aallakaatinneqassalluni. Silamulli ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.